إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pou kontiniasion pou azordi, ser frer ser, nou rapel noumem ki ofe nou pa dir lakoz dan masjid isi, nou pa dir lakoz li depi enn personn, me an zeneral, bann plas ki enn personn li ale pou li aprann konsernan so din, se meyer plas ki ena lor later. Meyer plas ki ena lor later, se sa plas ki pe mansionn nom Allah. Se sa plas ki pe fer ou rapros avek Allah. Se sa plas ki pe ogmant ou konesans konsernan din Allah, ki sa vinn enn de bann mwayin ki Allah ogmant ou daraja dan dunya dan axirat. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات." Allah subhanahu wa ta'ala pou elev bann ki ena iman ek li pou elev bann ki ena konesans par bann degre. Sa daraja la ki li swa dan dunya oubien dan axirat. Se sa ki Allah subhanahu wa ta'ala amenn nou a reflesir kan li dir, "قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون." Eski li parey sa, enn dimoun ki kone avek enn dimoun ki pa kone? Eski li parey? Si dan lavi toulezour, enn kikenn ki kone avek enn kikenn ki pa kone, dimoun get li diferaman, me kouma li pou diferan devan Allah? Kan Allah kone ou konn sa ayat la, ou konn so lalwa, ou konn sa hadith la, konpare avek sa dimoun ki pa kone la. Si devan insan li fer enn diferans, imazinn ou devan Allah kouma li ete. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, parmi bann verse ki revel ver li, li raport sa bann sahaba, se kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, "وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله." Dir zot, o Muhammad, travay, fer aksion zot. Sertennman Allah ek so profet pou get zot bann aksion. Sertennman Allah ek so profet pou get nou bann aksion. Ser frer ser, li sifi zis nou reflesi. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou, pena enn personn ki kit so lakaz pou al ver lakaz Allah, eksepte pou gagn lakonesans. Eksepte pou gagn lakonesans. Vedir pou li vinn fer so namaz, li pou fer li. Me anplis de sa, azordi mo'nn kit mo lakaz pou mo aprann enn kiksoz konsernan din. Mem mo kone, mo anvi enn rapel. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, tou kreatir ki ena, ki li mouye oubien sek, demann Allah pardon pou sa dimoun la. Li kontign, li dir, "حتى الحيتان في البحر." Ziska mem sa pwason ki ena dan lamer la, pe demann Allah pardon pou sa dimoun la. Ki daraja li ena kan enn dimoun sot so lakaz, li pe al aprann? Ki li reprezante dan din sa? Ser frer ser, parfwa, li dan natir insan, li kontan fer bann kiksoz ki pou aport li dibien, ki pou fer li, kouma nou dir, monte enn tigit. Et sir, pena pli gran monte ki sa ki Allah fer monte. Pena pli gran desann ki sa ki Allah desann. Se sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ansegn nou pou dir dan namaz witr. Ki nou dir? Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala gidans. Nou demann li benediksion. Anmemtan ki nou dir li? Nou dir li, "O Allah, ولا يعز من عاديت." O Allah, li pena loner sa, enn selwi ki twa to'nn pran li kom lennmi. Enn selwi ki twa to'nn pran li kom lennmi, pena loner sa. Me si twa to'nn onor li, pena personn pou kapav denigre li. Donk, ser frer ser, kouma nou dir, bliye zis isi. Demin ou tann enn size depi enn lot frer, ninport ki zour, sorti avek sa lintansion la. Mo aprann enn kiksoz anplis ki mo pa ti kone, devan Allah mo vinn diferan avek sa dimoun ki pa kone la. Sa enn aya, sa enn lalwa, sa enn hadith ki mo al kone anplis la, mo vinn diferan konpare avek sa lot personn la. Si devan Allah mo diferan, ki mo pe atann ankor? Ladernie fwa, ser frer, ser, kan nou ti get ansam le deziem pilie de Lislam, se swalat, namaz, e kouma nou finn dir ki Allah subhanahu wa ta'ala, li finn met sa ibadat la lor nou. Answit, li mem finn fer lakreasion. Tou pou ena enn relasion la, tou pou ena enn relasion. Relasion dan ki fason? Ser frer, ser, nou dir ayat Koran. Nou dir ayat Koran. Eski nou deza poz kestion, be ayat se kwa? Ya? Ve dir sign. Inna fi dhalika la aya. Sertennman ena bann sign ladan. Ayat ve dir bann sign. Ve dir kan nou pe dir enn ayat Koran, se pa li koumans la, li fini la sa. Ve dir ladan bizin ena bann sign. Be Allah subhanahu wa ta'ala, li'nn kre nou pou fer so ladorasion, li mem ki'nn amenn tou bann kreatir alantour. O Allah, be kifer? To ti kapav met bann kiksoz ki fer nou, kouma nou gete, rapel twa, wi, samem li'nn mete, ser frer. Me selman li reste, eski mwa, fason ki mo get li, mo get li kom enn rapel d'Allah? Eski mwa mo get li koumsa? Komie dimoun leve lematin, li al dormi aswar, fodre azann done pou li mazinn Allah. Fodre azann done. Ase si li pa tann azann mem, ki kalite li res lwin Allah. Me li ti sifi ki sa dimoun la pran depi li leve, li rapel limem, si sa rouh la inn retourn dan mo lekor, fodre Allah inn donn li permision. Sinon li pa retourne sa, ser frer. Nou, nou kapav pe dir demin nou zwenn. Me selman dan hadith kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ansegn so konpagnon, kan to pe al dormi e to dir, dan long dwa la, li dir li, "Wa in amsakta nafsi farhamha." O Allah, si to pou tini mo rouh, mo nafs opre de twa, sa lanwit la la, vedir to pa pou retourn li demin, vedir mo pou mor dan somey la, o Allah, gagn pitie pou li alor. Sa montre nou ki sak dimoun kan li al dormi, so rouh kit so lekor al kot Allah. Answit, Allah redonn li permision pou retourne. Vedir, lematin kan mo'nn leve, Allah inn donn sa rouh la permision pou retourne. Lakoz sa, kouma nou leve, rekomann nou pou dir, "Alhamdulillah. Tou grander pou twa, o Allah. Parski mwa ti pou kapav fer li retourne par mwa, mwa. Mwa ti pou kapav fer sa." Apartir de la, sa dimoun la, kouma li leve, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam koumans ansegn nou, premie kiksoz ki nou fer lematin, se nou lav nou lame. Parski limem li dir, "Fala tadri ayna batat yaday." To pa pou kone kot to lame ti ete aswar. Donk, premie kiksoz ki enn dimoun fer, li lav so lame. Zis sa aksion lav lame la mem, li get sa delo la koule dan so lakaz, ninport ki ler li ouver, sa desann. Ki li trouve? Li trouv bann sign Allah. Ki sign? Kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa ja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, afala ta'qilun?" Nou finn fer depi delo, tou kiksoz vinn vivan. Depi delo, tou kiksoz vinn vivan. Ser frer, ser, kan pe dir delo, tou kiksoz vinn vivan, se pa zis pou aroz pie. Se pa zis pou bwar, pou pa mor. Me selman ou loto bizin delo, wi, non? Sa batiman la, avan bat siman, inn bizin delo, wi, non? Pou kwi, inn bizin delo, wi, non? Tou kiksoz bizin delo dan lavi. Tou kiksoz bizin delo. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, e nou'nn fer depi delo tou kiksoz revinn vivan. Mwa, mo ena sa dan mo lakaz, ser frer. Mo zis ouver robine, li koule. Ki faver Allah. Sa dimoun la, li al fer twalet. Kan li mazinn sa dimoun ki ena enn lasonn avek li la, sa li pe sarye sa sak la partou. Konbien faver Allah lor twa? Zis pou 5 minit li'nn leve, li ankor pe dwa Allah, wi, non? Me si li pa get koumsa, ser frer, kan li pou trouv faver Allah? Letan li koumans rant dan so lavi toulezour, dan travay aster, Sak etap ki li ale, sa ti bizin pe rapel li Allah. Sak kreasion ki li trouve a lexteryer, kouma nou deza dir ou, letan li sorti, li trouv enn pie, be enn pie ki ena, enn pie ki ena, pena enn profet ki'nn vinn lor later, exsepte dan so listwar, li bizin pas avek enn pie. Pena enn profet ki'nn vinn lor later, exsepte dan so listwar, li bizin pas avek enn pie. Pran depi Adam alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala dir li, "Wa la taqrabu hadhihi shajara." Pa koste avek sa pie la. Allah subhanahu wa ta'ala teste li par enn pie. Nouh alayhi salam aranz bato. Ki li'nn bizin? Li'nn bizin dibwa, ser frer. Nou vinn avek Mousa alayhi salam pou Allah subhanahu wa ta'ala koz avek li. Allah subhanahu wa ta'ala pa koz avek li direkteman lor lesiel. Sinon tou dimoun ti pou tande. Me dan soura 28, soura Qasas, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Fi buq'atil mubarakati anil aymani minash shajarati." Allah subhanahu wa ta'ala koz avek li atraver enn pie. Atraver enn pie ki Allah subhanahu wa ta'ala koz avek li. Koumsamem, Isa alayhi salam. Isa alayhi salam, so mama. Ou imazinn ou enn fi tousel dan enn landrwa, li pe al akouse. Kot sa li pou ale? Li al asiz anba enn pie pandan 2 mwa, ziska li gagn sa zanfan la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li vinn avek Jibril alayhi salam dan Miraj. Ariv kot sa? Ariv kot Sidratil Muntaha, soura 53, soura Najm, kot enn pie sa. Jibril alayhi salam dir li, "O Muhammad, mo pa'nn gagn lord pou al plis ki sa. Ale twa aster. Ale twa, mo pa'nn gagn lord pou al plis ki sa." Kot enn pie. Pena enn profet ki vini, ena enn pie. Ser frer, ser, mo get enn pie deor, ki mo trouve? Mo trouv zis oksizenn, mwa. Mo trouv zis zoli. Mo trouv li pe raporte sa enn lane la. Me mwa pe res li trouve ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wan najmu wash shajaru yasjudan." Sa pie la fer sijda pou Allah sa. Mem ou kapav trouv li solid koumsa, li fer sijda pou Allah. Donk, tou bann kiksoz ki nou trouv alantour, ti bizin pe rapel mwa, ti bizin pe rapel mwa Allah. Kan nou get parmi bann kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala amenn dan kour de lavi, pou li koup sa insan la dan so lavi toulezour, se swalat, se namaz. Se pou sa enn dimoun ki rat namaz, pena okenn dibien dan li. Pena okenn dibien dan li. Dan soura 19, soura Maryam, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe koz konsernan tou bann profet, kan li koumanse konsernan, "Wadhkur fil kitabi Maryam, wadhkur fil kitabi Ibrahim, wadhkur fil kitabi Ismail." Li vini mem, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou listwar de bann profet, answit li dir, "Wa khalafa min ba'dihim khalfun." E bann zenerasion vinn apre zot. Premie kiksoz ki zot fer, "Ada'us salat, wattaba'us shahawat." Premie kiksoz ki zot fer, zot kit namaz. Kouma ou trouv enn personn, enn pep kit namaz, pena dibien ladan, aster. Pena dibien ladan. Dernie kiksoz ki li kite sa. Azordi, sa mem kiksoz vinn pli leze pou mwa. Si mo pe dir ou mo'nn resi fer sink namaz azordi, mo pou bizin met lor mo wall. Sitan enn explwa ki mo'nn fer, mo'nn resi fer sink namaz. To pe trouv sa enn explwa. Ofet, par bann sunna, par bann ki pa obligatwar, ena dimoun ti aksepte kite ale. Ki nou pe rod dir par sa? Kone ki vedir enn esklav? E sa, alhamdulillah, plizier fwa nou'nn explik li. Enn esklav vedir li pa posed nanye li. So met posed li, donk li kapav vann li kom enn esklav oubien met la liber li. Ti ena enn zenn fi, li finn et vandi kom enn esklav. Li rant dan so nouvo lakaz, dan lepok bann tabi'in. Ariv enn ler, li ale, li lev bannla, li dir bannla, "Namaz, swalat, swalat." Li enn esklav, li, hein? Li enn esklav, li pena nanye a gagne la. Li dir bannla, "Swalat." Bannla dir li, "Finn ariv fajar tou?" Li get zot. Li dir zot, "Zot fer zis fajar zot?" Bannla dir, "Wi." Li dir, "Retourn kot mo ansien met." Li dir, "Parski laba nou leve pou tahajjud." Ser frer, ser, li enn esklav. Li pa posed nanye. Me selman, mem sa, drwa Allah res drwa Allah, wi, non? Li aksepte retourn dan lakaz ansienn la. Kifer? Lakoz, pa bannla pa pe fer namaz. Bannla pe fer zot. Me zot fer zis sa ki obligatwar. Tahajjud la, zot pa leve. Li aksepte retourne. Azordi, mwa, mo pe trouv sink namaz la mem vinn lour. E Allah subhanahu wa ta'ala met lakreasion avek nou pou ki demin sa vinn kont nou. Demin, to pa pou kapav dir to pa ti kone, ou kone, ou pa ti ena mont ar mwa, mo aplikasion inn al delete, to pa pou kapav dir nanye. Parski sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mete, kouma nou finn get ansam, Fajar, Zohar, Asar, pou azordi, ser frer ser, nou koumans avek namaz Maghrib. Swalat Maghrib, swalat, namaz, al-Maghrib, Gharb. Gharb, si ou get li, li ve dir lwes. Li ve dir lwes. Sharq ve dir les. Nou gagn les, nou gagn lwes. Kan nou pe dir Gharb, li pa vinn direkteman lor laplas, me gharaba ve dir kouse. Gharaba ve dir enn kiksoz ki pe al dan kasiet. Nou dir li Salatul Maghrib, mim inn vinn avan, ve dir kan mim inn vinn avan de enn verb e li finn pran kasra apre, ser frer ser, ve dir li pe vinn konsernan laksion kan inn pran plas. Lexanp, laksion de prosternasion. Kouma nou dir an arab? Koze. Parski mo trouve ena de, wi. Sajda. Plas ki nou fer sajda, kouma nou apel li? Masjid. Mazinn li, Maghrib. Masjid. Ok. Asize, kouma nou dir an arab? Jalasa. Enn plas ki asize, kouma nou dir sa? Majlis. Pena majlis sa 10 premie la, la. Hein? Majlis partou. Anfet, to pou al majlis, me mo deza pe majlis la. Pa badine do. Epi mo pe majlis, mo deza dan majlis. Nou pa dan majlis la? Majlis ki ve dir enn plas kot nou tou asize. Me selman avek nou, se kwa? Se laplas. Ou anvi gagn enn plas ki fer laksion, ou met enn mim o koumansman, ou met, fer let omilie la pran kasra, ou fini gagn li. Ve dir ou rod ninport ki verb. Ou anvi konn sa plas ki fer li la, eksepte ki ou met sa verb la. Donk, kan ou get lemo gharaba, letan ou trouv soley al kouse, laplas kot li ale, li la, kouma nou apel li? Maghrib. Se la ki li vini. De la ki nou gagn Marok. Zot dir Maghrib, Maghrib, Maghrib. Tousala vinn ansam la. Kifer li pran sa nom la, li? Parski swa, depi li zot trouv kouse de soley. Me partou nou trouv kouse de soley. Pa zis kot twa ki nou trouv kouse de soley. Me le pei inn finn pran sa nom la, sa pena nanye a fer avek din. Donk, kan nou pe dir Salatul Maghrib, ser frer ser, li finn gagn so nom bazan lor kwa? Lor kouse de soley. Li'nn gagn so nom bazan lor kouse de soley. Or donk, si mo'nn konpran le nom kot sa vini, li pou ena relasion ar soley aster, wi non? Definitivman. Definitivman, li pou ena relasion avek soley. Se pou sa ki Salat Maghrib, soley koumans apre ki soley inn kouse. La, nou apel li Maghrib parski li'nn koule aster, pa trouv li. Pa pandan laksion. Pandan laksion, pa apel li Maghrib, parski li ankor pe kouse. Li ankor pe disparet. Me once li'nn fini disparet, la ki li'nn vini aster? Maghrib, plas la inn vinn, enn Maghrib ve dir li'nn ale. Donk, prosenn swalat ki to fer, Salatul Maghrib. E li terminn avek disparision. Ash-Shafaqul Ahmar, sa, inshallah, nou pou explik li, se sa rouzir ki vini dan lesiel la. An premie, ser frer ser, Maghrib ena koumansman, ena lafin. Swalat Maghrib ena premie ler, ena dernie ler. Kan nou pe dir premie ler, dernie ler isi, ve dir li ena enn starting point, li ena enn pwin ki li termine. Se pa, ou a dire, Maghrib, non, ziska azan Isha. Fer bien atansion lor la. Ziska azan Isha la. Nou dir bien, ser frer, fer bien atansion konsernan, sirtou si nou parl dan, alhamdulillah, Allah finn swazir nou pou okip enn masjid, fer bien atansion konsernan swalat Maghrib terminn avek azan Isha. Pa neseser. Dayer, kan nou pou aprann li, nou pou trouve, parfwa ou pou trouv azan Isha donn avan ki ler Isha done. Nou pe koz dan ka zeneral dan nou pei mem. Azan Isha donn avan. Wi, jamaat la kan debout pou debout dan ler li, hein. Jamaat la, inshallah, kan ou get li, li pou debout dan ler li. Parski ou kone Moris, nou finn gagn sa linpresion la. Ve dir Isha bizin 7 er edmi, 8 er mwin 15, 8 er. 8 er 15, 8 er edmi. Isha, wi, 9 er mwin 15. 9 er mwin 15, astaghfirullah, premie fwa mo tann sa. Ki ena ladan? Non, Isha ki ler kot twa? Isha 8 er 20. 8 er 20? Ki to gagne? Ou konpran? Li trouv sa drol. Parski nou fini abitie Zohar 1 er. Zour ki ou met Zohar 1 er 10. Zohar 1 er 10. Me ki'nn arive? Si ou al met Zohar 1 er mwin 20, li trouv sa drol. Azan nou pe dir, nou pe dir ou namaz, 1 er mwin 20. Be li pa depann lor to revey kan zegwi la bizin drwat drwat ar sif la, sa. Li depann lor kwa? Li depann lor kreasion ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mete alantour de nou pou nou konpran ler la finn rantre oubien ler la finn termine. Donk, kouse de soley, ser frer ser, se la ki Maghrib rantre. Kouma li pou termine ler Maghrib, inshallah, nou pou get li alafin, toutswit ler Esha rantre, sa nou gard li pou lafin, inshallah, zordi mem, pou nou konpran, nou esey gete ki, kouma nou finn dir, ser frer ser, nou atir latansion lor la, ou trouv boukou fwa azan Esha done, e ler Maghrib pankor rant, e ler Esha pankor rantre. Nou kontigne. Vedir sa ki avek nou, se kwa? Mo'nn kone par lord Allah, alhamdulillah, ler Maghrib, li koumans par kouse de soley e li terminn par kan rouzir disparet dan lesiel. Ki prev ki ena lor la? Nou get kelke hadith. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam rapel nou, li dir, "فإذا صليتم المغرب فإنه وقت إلى أن يسقط الشفق." Li dir, kan zot fer swalat Maghrib, ankor touzour soley ziska ki ash-shafaq tonbe. Vedir, kan zot fer Maghrib, apre kouse de soley, kouse de soley pena personn kapav rat li par lord Allah. Ki diferans ki ena ant avan kouse de soley avek apre kouse de soley? Non, enn diferans koumsa ou pa kone, enn la fer kler, enn la fer nwar. Avan kouse de soley, mazine, kan nou ti fer konsernan namaz asar, ki nou ti dir ki ena? Ler ki interdi pou fer asar la, exsepte dan bann ka neseser. Se li vinn kouler zonn. Li vinn kouler zonn. Get kan soley pe al kouse, li vinn zonn, wi, non? Kan li fini kouse, ser frer ser, li vinn rouz lerla. Parfwa nou pa dir, get sa, kouma lontan, nou dir bien lontan, parantez, bann dir soley inn reste, ha. Samem lerla li kontign donn enn rouzir, ha? Non, pa soley inn reste, ha. Tansion, on dire ou pe krwar, on dire enn lalimier, ha, kan inn reste, kontign servi. Non, non, pa'nn reste. Me sa rouzir la kontign reste, kan ou get lor lorizon, fer ou kone ankor ler Maghrib la. Enn fwa ki sa rouzir la si disparet, ler Maghrib inn termine. Nou redir, ser frer ser, li pa depann lor azan Esha sa, li depann lor la. Deziem hadith ki avek nou, se kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "ووقت المغرب ما لم يسقط ثور الشفق." Ler Maghrib, se osi lontan ki lexpansion de ash-shafaq pa tonbe. E sa, definitivman, kan nou rapel nou a sak fwa, li retourn lor lorizon la. Vedir kot ou trouv soley la kouse, ou trouv sa kouma fane, li vinn rouz. E dayer, kan ou al lamer par lord Allah, ou trouv li. Parfwa, ena dimoun, li ankor gagn dout, soley inn kouse, get kouma rouz partou. Be, li'nn ale la. Si soley la pa ti kouse, sa rouz la pa sorti. Si soley la pa kouse, rouz la pa sorti. Rouz la sort kan soley inn fini kouse, li ankor zonn avan ki soley kouse. Allah subhanahu wa ta'ala finn kre li koumsa. Vedir demin ou pa pou bizin mont lao. Ou get zis lor lorizon kot soley inn kouse, tan ki ankor zonn, pankor kouse. Li'nn kouse, li pa'nn kouse. Enn rouzir pe koumans sorti la. Vedir li'nn fini kouse alor. Apartir de la, ou sir ki ler Maghrib finn rantre. Koumsa mem Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "ووقت صلاة المغرب ما لم يغب الشفق." Ler salatul Maghrib, se osi lontan ki ash-shafaq pa disparet. Nou pe trouv ash-shafaq, ash-shafaq, ash-shafaq. Ofet, shafaq, ser frer ser, se, kouma nou dir, konsernan al-ahmar, li pou vini, me selman se enn klarte ki fane, apre ki soley finn kouse. E dernie hadith ki koz lor la, se kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, ler salat Maghrib, se ziska ki larouzir de ash-shafaq disparet. "ووقت المغرب إلى أن تذهب حمرة الشفق." Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu, li dir, "الشفق الحمرا", ash-shafaq, se sa rouzir ki to trouve partou la. Samem ki apel shafaq. Donk, dan nou latet, ser frer ser, konsernan Maghrib, bliye revey, bliye tou aplikasion ki ena. Aprann li par sa ki nou dinn inn vinn an premie. Kouse de soley. Kouma mo kone soley inn fini kouse, se mo'nn aret trouv sa zonn la. Avan kouse de soley pou ena zonn. Enn fwa ki li'nn ale, ou perdi zonn la konpletman. Ou trouv enn kouler rouz koumans vini. La ou kone soley la finn ale. Pran depi sa kouler rouz la koumans vini, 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 ziska ou perdi sa rouzir la aster. Kouma ou perdi sa rouzir la, Maghrib termine, sa se konsernan ler salat Maghrib. Apartir de la, ser frer ser, li meyer parey kouma tou bann salat, nou fer salat Maghrib dan premie ler. Nou dir bien, li meyer kouma tou bann swalat, exsepte Isha. Nou presiz li, exsepte Isha, dayer lot semenn, inshallah, kan nou pou fer Isha, nou pou trouv li ki fer sa. Me sinon, parey kouma tou bann swalat, li rekomande ki fer li dan premie ler. Me touzour, lexsepsion li vinn partou. Fajar, li pli rekomande ou koumans li dan ler ki pe fer nwar, ou terminn li dan ki pe fer kler. Zohar, li depann eski pe fer so oubien fre. Asar, pena okenn konpromi, dan premie ler. Maghrib, parey koumsa mem, kouma raporte par Jabir radiyallahu anhu. Answit, Jibril alayhi salam vinn kot Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E sa, ser frer, ser, kouma a sak fwa nou dir li, bliye tou konsernan ler swalat, pa bliye hadith Jibril. Enn fwa ki ou'nn konn hadith Jibril alayhi salam, et sir ou'nn konn tou ler namaz, e hadith Jibril raporte zis par Jabir radiyallahu anhu. Hadith Jibril raporte zis par Jabir radiyallahu anhu. Kouma nou'nn dir dan le debi, get sa bann ti detay la la. Fer ou presiz bann ti detay koumsa. Bann ti detay ki ogmant mo daraja. Ou imazinn ou, enn dimoun dir ou kouma, be Maghrib terminn par kouse soley sa. Wi, sa nou kone sa, alhamdulillah. Me selman diferans la kot vini aster? Diferans la vinn lor, mo kapav dir twa, hadith Jibril la. Mo kapav dir twa, kan Leprofet finn koz lor ler apre kouse soley, li toutswit li'nn amenn ziska ki ler li termine. Sa bann hadith ki nou pe trouv enn, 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 enn la, ser frer, ser, sa ki fer diferans. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, eski li parey enn kikenn ki kone ek enn kikenn ki pa kone? Nou kontign pou nou dir, Jibril alayhi salam finn vinn kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam e finn dir li, debout fer swalat. Li debout imam, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn fer Maghrib kan soley finn tonbe. Ok la. Answit, landime, Jibril alayhi salam vinn kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pou fer Maghrib, kan soley finn kouse, mem ler ki li ti vini, san ki li vinn retard sa ler la. Ki nou'nn aprann konsernan hadith Jibril? Jibril, dan premie zour, li vinn tou bann namaz la zot premie. Lerla, deziem zour, li vinn tou bann namaz la zot dernie. Li dir, "O Muhammad, sa ki ant sa, se ler swalat." Me selman zis Maghrib, zis Maghrib. Premie zour, li vinn enn ler, deziem zour, li revinn mem. Ki pou montre nou la? Pou montre nou ki Maghrib, kouma soley kouse, ki to fer? Fer li deswit, hein. Fer li deswit. Pa atann fini partaz manze. Kone tipti pou sot leson la. Enn sel fwa mo fini tir so manze, pa fer sa. Si Jibril pe montre Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sa, pa tipti pa ou gagn manze an retar la. Mo bizin fini fer mo Isha. Komie dan retar de fini kwi diri pre pou monte, letan laba li bizin atann tempo soufle, letan so kouma, letan gete ki'nn arive. Ler Maghrib fini pase. Ler Maghrib fini pase. Devan nou fami, nou enn bon mama, nou enn bon madam. Devan Allah, nou enn move serviter. Parski ler namaz inn pas devan nou, nou pa'nn reazir. Ler namaz inn pas devan nou, nou pa'nn reazir. Donk, hadith Jibril alayhi salam, ser frer, ser, li vinn devan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, premie zour, mem ler, ek deziem zour osi, li vinn mem ler, zis pou nou konpran, malgre ki, eski ler Maghrib terminn deswit la? Non, li pou terminn, fode sa rouzir la termine. Me selman pou montre lanfaz, to fer li dan so premie ler. Raporte par Jabir ibn Abdillah radiyallahu anhu, li dir, كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي الظهر بالهاجرة والعصر والشمس نقية والمغرب إذا وجبت. Li dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer Zohar ler Hajira, vedir kouma zawal fini. Li ti pe fer Asar pandan ki soley ti kler, vedir kouma sot so lonbraz deswit. Answit, li dir, li ti pe fer Maghrib kouma soley la tonbe. Toutswit. إذا وجبت. Kouma li vinn obligatwar, li fer. Kouma Maghrib vinn obligatwar, toutswit Leprofet sallallahu alayhi wa sallam li fer Maghrib, li pa retard li. A ki nivo, a ki pwin, ser frer, ser, se hadith kouma bann sahaba, raporte par Rafi' ibn Khadij radiyallahu anhu, li dir, nou ti pe fer swalat Maghrib ansam avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Kan enn parmi nou ti pe retourne, li ti pou trouv plas kot so fles ti pou tonbe si li ti anvway enn fles. Get sa hadith la. Fer koumadir inn ariv ler Maghrib la. Aster la, aster la. Pran enn fles, avoye. Ou kone, alepok pa ti ena lalimier kouma nou ena aster la, la, hein? Bliye sa la, ou. Vedir kan pe dir ou, inn fer nwar. Kan pe dir nou, par exanp, letan pe fer fajar, sa ki akote ar mwa la, mo pa kone kisannla sa. Konpran ki kalite nwar pe fer la? Hadith ki dir nou ki salat fajar fini, bann madam ale retourn zot lakaz. Isi, bann misie pa mem kone sa ki pe pase akote pe ale la. Pa kone sa. Donk, sa pou montre nou, ser frer, ser, konsernan nwarte ki ti ena sa lepok la. Se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou motiv so bann konpagnon. De la ki amenn kom rapel, bashiril masha'ina fi dhulal bin nouri tammati yawm al-qiyamah. Donn labonn nouvel bann ki pe marse dan nwarte pou vinn salat, ki zot gagn enn lalimier kontiniel zour qiyama. Ser frer, ser, bann hadith parey, kan ou tande, a sak fwa ki ou trouv ou pe fer enn pa, mazinn ki Leprofet inn dir ou. Gramatin, letan ou leve, ou dir fajar koumsa la, ou get deor, mazinn, sa al dan nwar la la, samem pou fer ou gagn lalimier zour qiyama. Sa taler kan ou sorti dan nwar la la, mazinn samem ki pou fer ou gagn lalimier zour qiyama. Ser frer, ser, parfwa parmi bann kiksoz ki ou dire, wi, insan sa, insan sa. Li atann, li atann, li gagn rekonpans. Si ou dir ena leson azordi, nou vini. Nou sanz sa mem leson. Nou met li samdi apre asar, me selman li akonpagne d'enn dine apre magrib. Ki ou dir? Insan sa. Insan sa, ser frer. Mil ou pou dir mwa, li vinn lakoz briani la, mo dir ou, be nou pa pou kapav fer nanye. So lintansion ant li ek Allah sa. Pa pou kapav fer nanye. Li pa pou perdi la, li. Me selman, insan li kontan kan li fer enn kiksoz, ou dire li gagn lot an retour. Be kifer nou pa atann rekonpans ki Allah inn promet nou? Kifer nou pa atann sa? Lexanp, ou get dan vandredi kouma ou pe vinn Jouma koumsa la. Mazinn hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kot li dir, kan tou dimoun pou ariv kot laport Jannah pou demann pou ouver. Ziska ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam vini, li tape, anz la demande kisannla. Li dir, mwa se Muhammad. Li dir, mo'nn gagn lord pou ouver pou twa, avan twa mo pa'nn gagn lord pou ouver personn. De la li ouver laport Jannah. Esey vizionn sa pou enn moman. Mazinn ou kan ou pe rant dan lakaz Allah lor later. Get sa group la kouma li ete la. Tou pe anvi rantre la. Oubien taler kan fini, tou pe anvi sorti la. Get kouma sa regroupman la ete. Be kifer ou pa mazinn, enn zour, inshallah, devan laport Jannah nou pou parey? Kifer sa bann kiksoz la pa refer ou vinn vivan? Mazinn rekonpans ki Allah finn atase lor sak aksion ki ou fer. Sa ki fer ou vinn vivan. Sa ki fer ou kontign atase avek aksion la. Ou'nn get kan ou fer wazou, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki dir? Li dir nou koumsa, kan sa dimoun la lav so figir, sa dernie gout delo ki ena lor so figir la kan tonbe, tou bann pese ki li'nn fer ek sa figir, avek sa vizaz la, li ale. Kan li lav so lebra, sa dernie gout delo ki pou tonbe depi so lebra la, bann pese ki li'nn fer ek sa lame la, ale. Se pou sa ki ena savan, ser frer, ser, dir nou pa souye kan ou fini fer wazou. Pa souye. Les delo la tonbe. La bann madam la, dir mwa, ou vinn pas mop taler. Kot lavabo la, lerla. Nou pa kapav rod tou. Nou pa le nou misie gagn rekonpans, nou frer gagn rekonpans delo, selman nou pa le pa. Nou gagne. Ou'nn aksepte li fer sa, pa fer nanye twa, mo pas mop la. Me selman mo swete Allah donn twa rekonpans la. To mo misie twa. To mo frer, to mo garson twa. To mo papa, pas enn mop pa pou deranz mwa la. Me selman mo atann to zis to gagn sa rekonpans la. Sa bann kiksoz la fer nou, ser frer, ser, kan nou pe fer bann aksion, res vivan avek aksion la. Res vivan avek aksion la. Se pou sa kan nou gete, ser frer, ser, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe montre nou konsernan nwarte, dan ler fajar, ki enn kikenn pa konn selwi ki ena akote ar li. Imazinn ou aster magrib. Vedir magrib, soley fek kouse la li. Hadith la, sa ki dir nou, se ki avoy to fles. Debout fer to magrib isi. Fini fer magrib, marse ale, get mo fles la. Ki kiksoz ki'nn fer trouv so fles la? Sa klarte ki ankor ena la. Sa pou montre ki li'nn fini fer magrib e ankor fer kler, wi, non. Sa ki li'nn rod fer nou konpran la. Linn fer nou konpran ki par lord Allah, Magrib inn fer dan premie ler, inn termine, inn gagn letan sorti, e nou ankor pe trouv bann kiksoz ki ena lor sime. Nou ankor pe trouv bann kiksoz ki ena lor sime. Se pou sa, ser frer ser, parmi bann kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala met dan lakreasion, kouma nou dir dan ledebi, pena nanye ki alantour de nou, Allah finn met par azar. Pena nanye, pena nanye. Nanye, ser frer. Sa vwazin ki akote ar mwa la, Allah kone kifer inn fer li vinn mo vwazin. Sa vwazin ki ena akote ar mwa la, Allah kone kifer inn fer li vinn mo vwazin. Tou lakreasion koumsa. Ou get lor lesiel, zetwal, alhamdulillah, nou deza pas lor la, Allah subhanahu wa ta'ala finn met zetwal dan lesiel pou trwa objektif prinsipal. Enn, pou enn anbelisman dan lesiel. Deziem, pou enn gid pou bann ki lor lamer. Ek trwaziem, rujuman lish-shayatin, kom bann boul dife pou atak shaytan. Sa trwa objektif prinsipal sa. Me sa nanpes ki ou kapav servi zetwal pou lot kiksoz. E parmi bann kiksoz ki nou servi li, ser frer ser, se ki kouma la kot nou ete la. Kot nou pou trouv kouse soley la? Nou pou trouve. Ena batiman, ena lakaz, la kot nou ete, dan Flacq, tousala, ou pe dir mwa kouse soley, kouse soley lot kote laba, ou kone ki difikilte nou pou al gagne la? Ok. Me kouma pou fer? Get par zetwal aster. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ser frer ser, li dir, "La tazalu ummati bi khayrin aw ala fitratin ma lam yuakhiru al-maghrib hatta tashtabiku an-nujum." Mo oumma pou kontign res dan le bien-être. Vedir pou res lor zot fitra osi lontan ki zot pa retard Maghrib ziska ki zetwal aparet dan lesiel. Kouma zetwal aparet, ki'nn arive laba, sa rouzir la termine, zetwal koumans paret. Get sa kouma sinkronize la. Li vinn zonn, soley kouse, li vinn rouz, kouma rouzir la ale, zetwal koumans paret lao. Kouma ou trouv zetwal koumans paret lao, aster ki ler Maghrib termine. Aster ki ler Maghrib termine. Ou pa pe resi trouv kouse soley la, ou res enn lot plas, get li par lesiel la. Get li par lesiel la. Ser frer ser, parmi bann kiksoz ki nou aprann depi sa hadith la, se kan Leprofet dir, "La tazalu ummati bi khayr", mo oumma touletan pou dan lebien. Sa bout la dan sa hadith la, nou ti aprann sa, alhamdulillah, avan Ramadan. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti ansegn nou, mo oumma pou touletan dan lebien, tan ki zot fer sehri tar e zot prese pou fer iftar. Prese fer iftar, pa fer li ler asar. Prese fer iftar vedir kouma azan Maghrib done, "Non, atann, atann enn lot azan, tansion, la nou sir." Fer iftar trankil. E fini ariv ler swadizan 7 er pe tini. Enn zourne ti pe atann ler iftar la. La inn ariv ler iftar, atann ankor enn tigit. Kouma dir bann ki pe gagn extra somey la, kouma mont lor lili, aster trap so portab. Dormi trankil. Dan masjid, li ti pe asize, ti pe kas kou. Letan pa li ti pe kas kou, sa, fatige sorti. E li rant lakaz, ki li fer? Aster, li al chek BBC ki'nn dir li. Aster, ki li fer? Ofet, ki to pe rode, mo pa pe konpran. Insan, sa insan, sa, ser frer. Sa insan. Donk, kan nou get dibien oumma la, dibien oumma la, li pa vinn par sa ki nou, nou deside. Dibien oumma la, li vinn par bann aksion ki nou, nou kapav trouv sinp. Nou kapav fer sa pli boukou ki sa. Pa neseser fer boukou. To kapav fer li tigit. Devan Allah subhanahu wa ta'ala, li gagn gran valer. To kapav fer li tigit. Se pou sa ki Ali radiyallahu anhu, ser frer ser, li dir enn parol. "Inna Allaha akhfa ithnatayni fi ithnatayni." Allah subhanahu wa ta'ala finn kasiet de kiksoz dan de kiksoz. Enn, li'nn kasiet so wali parmi so bann serviter. Wali Allah se kwa? Wali Allah existe. Vedir enn bon dimoun. Li ankor kapav vivan sa. Allah subhanahu wa ta'ala inn pran li kom enn konpagnon. Me selman, pou otoproklam mwa, mo enn wali Allah. Pou dimoun proklam sa enn wali Allah, sa enn lot daraja. Parski se Allah ki kone kisannla ki so wali. Pa dimoun ki pou desid sa. Pa par so vot sa. Wi, to enn bon dimoun. Nou fer dwa pou twa. Me selman pou nou al dir to enn wali Allah. Kouma nou pou dir sa, ser frer? Konbien dimoun, kouma nou konn hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, selwi ki mor dan lanwit oubien le zour de vandredi, Allah subhanahu wa ta'ala protez li kont pinision kabar. Konbien dimoun nou ti ena move panse lor zot? Ser frer ser, nou tann dir li'nn mor enn vandredi. Konbien dimoun? Ki ou dir sa ler la? Al fer erer? Komie dimoun dan lasosiete nou ti pe gete avek enn move regar, devan Allah, li ena pli boukou daraja ki nou, ser frer. Komie dimoun kan nou get li, nou dir sa ena zis enn pa ant li ek Jannah sa. Me selman devan Allah, li pa vo nanye, ser frer. Li pa vo nanye. Komie koumsa? Nou pa pou konn parmi bann serviter Allah, kisannla Allah pli kontan. Nou pa pou kone sa. Deziem kiksoz ki li dir, sertennman Allah finn kasiet so satisfaksion dan bann bonn aksion. To pa pou kone ki bonn aksion to'nn fer, Allah inn satisfe avek twa. To pa pou kone. Nou pa pou kone, ser frer. Nou kapav trouv enn aksion pli sinp ki ena. Allah subhanahu wa ta'ala inn satisfe avek sa mem. Nou kapav trouv enn gran aksion mo'nn fer azordi, pa neseser Allah inn satisfe avek li. Sa les dimoun la, kontign fer alor, kontign fer. Demin mo pe sorti, mo pe sorti, mo le trouv enn ros lor sime, mo pous li dan kwin. To pa kone par deryer Allah subhanahu wa ta'ala ki'nn ekrir ek sa ki pou pas lor la. Letan to'nn avans sa dan kwin, to'nn protez enn parmi so bann kreatir. Allah inn satisfe avek twa. Enn ros, ser frer. Enn ros. Mazinn sa prostitie ki ti pe marse la. Enn prostitie. Li trouv enn lisien pe swaf. Enn lisien, enn lisien. Pa enn sat, pa enn sat, non, enn lisien. De extrem la. Enn la prostitie, mazinn ou so lavi ki ete. Enn la lisien, komie lalwa ena dan din konsernan lisien pou pa swagne? Dan de extrem, li al sagrin li, li donn, li tir delo, li donn li. Hadith la ki dir nou, Allah satisfe avek li, pardonn li, met li dan Jannah. Dan li pe donn enn lisien bwar. Nou pa kone ki bonn aksion, ser frer, Allah inn satisfe avek nou. Pa krwar lakoz, sipa letan linn koze, tou dimoun inn like, tou, pa neseser Allah inn satisfe sa, manti sa. Li posib enn sel parol ou'nn zwenn enn dimoun dan bis, zame ou pou rezwenn li zour Qiyama, ziska zour Qiyama. Sa parol ki ou'nn dir li la, sa inn fer lefe lor li ziska li mor. Enn parol, ser frer, enn parol. Sa parol ki ou'nn esanz ar li dan bis la, sa inn fer lefe lor li e zame ou pou rezwenn sa dimoun la. Ou pa kone lakel sa. Se pou sa, ser frer, ser, ofet kan nou get li, nou trouv ki sa se bann dibien. Nou pa kone vreman nou dibien kote nou. Kit li dan lame Allah. Swiv sa ki Leprofet inn dir nou. Donk, de la, li dir nou, nou dibien pou touzour avek nou osi lontan ki nou fer Maghrib, avan ki bann zetwal paret. Dan lot hadith, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "صلوا صلاة المغرب مع سقوط الشمس، بادروا بها طلوع النجم." Fer swalat Maghrib avan latonbe, vedir disparision soley, fer li vit avan ki bann zetwal koumans aparet. Donk, sa pe montre nou pou bann ki pa resi trouv rouzir aler, donk zot servi zetwal afin ki zot kone eski ler Maghrib inn termine oubien non. E parmi bann dernie rapel, se kwa? Se kouma raporte par Sa'id ibn al-Musayyib, rahimahullah, enn de bann tabi'in, li dir, Omar radiyallahu anhu ti ekrir a bann sef parmi bann Ansar, li dir zot, pa atann zetwal aparet pou ki zot fer zot swalat. Vedir, avan sa, bizin fini fer, avan sa, bizin fini fer swalat. Nou terminn lor sa bann pwin la, ser frer, ser. Premie, Sa'id ibn Musayyib. Sa'id ibn Musayyib, se parmi bann gran tabi'in ki finn ena, ki finn, vedir vinn ansam dan lepok bann sahaba, me selman lefe ki zot inn kotway bann sahaba, zot pa vinn sahaba parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn fini kit dunya. Sa'id ibn al-Musayyib, parmi bann kiksoz ki nou rapel konsernan li, ser frer, ser, se le moman, le zour ki li get so garson, li dir so garson, "لأزيدن في صلاتي من أجلك." Mo pou ogmant mo bann swalat lakoz twa. Kifer li'nn dir sa? Parski pou enn zanfan vinn bon, se bazan kantite lobeisans ki so mama papa ena. Bazan lor kantite lobeisans ki enn mama papa ena, bazan lor la ki enn zanfan vinn bon. Se pou sa nou pou trouv kan Maryam alayhi salam pe vini, bann la ki dir li, "يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا." O twa laser de Haroun, to papa pa ti enn move dimoun, to mama pa ti enn prostitie. Vedir to fami ti enn bon dimoun, kouma to'nn sort move twa? Zot pe akiz li selman la. Zot pe dir li, be to papa pa ti enn move dimoun, to mama pa ti enn move dimoun, twa kouma to'nn sort move? Sa pou montre nou, ser frer, ser, bon de enn paran, li ena lefe lor so zanfan. Aster ou dir mwa, non, do Allah teste mwa, pourtan mo mem fer leson, mo mem imam, Allah teste mwa, fer bien atansion lor la. Ou kone kifer, ser frer? Parski sa frer la pou dir ou, Nouh alayhi salam, Allah ti teste li par so zanfan. Si mo aret la mem la, pwin d'interogasion la res dan nou latet. Ser frer, ser, sa se enn trik depi Shaitan. Ki fer? Nouh alayhi salam, Allah inn teste li konsernan so garson, konsernan iman, krwayans, e non pa konsernan lobeisans. Li ti pe ekout so papa, li. Li ti pe ekout so papa dan bann lezot kiksoz apar iman la. Se parski sa iman la, se pa lobeisans ki fer twa gagn sa, se le vouloir d'Allah. Se pou sa, kan li pe koz avek so papa, avek so garson, li dir, "Ya bunayya irkab ma'ana." O mo garson, me mont avek nou. Vedir, li ankor pe adres so garson, wi, non? Li ankor pe adres avek so garson. So garson ki dir li, "Pa, mo pou al lor sa montagn la, mo pou sape." Vedir, ti ankor ena sa kominikasion la ant zot, wi, non? Ti ankor ena, ser frer. Fer bien atansion lor la. Fodre pa mo panse, be, imam sab, ou'nn get ou garson, be Nouh alayhi salam ti koumsa. Fos, ou'nn fel dan ou formasion zanfan. Ou'nn fel ladan, sinon ou zanfan pa ti vinn koumsa. Ser frer, ser, dan enn sato Faraon, dan enn sato Faraon, Mousa alayhi salam ki'nn sorti. Zot inn sort profet. Li'nn sort profet, sa se nou lexanp pou montre nou si enn mama drwat, mem sosiete la pouri, zanfan la pou sort enn bon zanfan, wi, non? Pa gagn traka kouma ou, dres zis mama, papa. Parski azordi, mo'nn avoy mo zanfan madrasa, mo'nn avoy mo zanfan lekol islamik, mo'nn avoy mo zanfan kour, mo'nn avoy, me twa, to pa'nn ale? Twa, paran, to pa'nn ale? Zero, ser frer. Komie paran, si li vinn sers so garson, so tifi dan lekol islamik, dayer ena profeser la, koriz mwa si mo fer erer, labiyman mama la, kan vinn sers rezilta, kouma ete? Ki ou dir? Dan lekol islamik la, mama la vinn sers rezilta. Ou ti krwar souval pe pase lor balkon? Tok, tok, tok. E dan klas ki ou montre zanfan la ou, pa tap to soulie, Allah pa kontan. Be li trouv so mama pe fer sa. Komie lexanp ena koumsa? Donk, ser frer, ser, pou montre nou enn de bann fason ki nou fer lefe lor nou zanfan dan laformasion, se kwa? Se noumem ki bizin pli rapros avek Allah a se moman la. E dernie lexanp, se kwa? Se dan Soura Kahf, konsernan sa de yatim la, kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa kana abuhuma saliha", so papa ti enn bon dimoun. So papa ti enn bon dimoun, mem apre lamor papa la, Allah kontign protez bann zanfan la. Allah kontign protez bann zanfan la. Deziem kiksoz ki nou atir nou latansion lor la, ser frer, ser, se Omar radiyallahu anhu, kan ti ekrir a bann sef. De la, nou ouver enn parantez. Parmi bann kiksoz, si ou anvi konn bann lalwa, al lir lavi Omar radiyallahu anhu. Kone Abu Bakr radiyallahu anhu finn fer kalifa lor 2 an. Sel kalif ki'nn fer pli boukou, se Omar radiyallahu anhu. E dan so lepok, ti ena pli boukou konket, futuhat. Donk, li, li'nn bizin adres a bann la boukou kiksoz. Boukou kiksoz li'nn bizin drese, li'nn bizin sanze. Dan lepok Omar radiyallahu anhu, ena bann kiksoz ki dan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so lepok, li dan so lepok, li'nn bizin sanz sa. Lexanp, enn sahaba vinn avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, dir li, "Ya Rasoulallah, mo'nn donn mo madam trwa talak." Leprofet dir li, "Me komie to ti pe rod dir?" Li dir, "Rasoulallah, mo ti pe anvi donn li enn sel selman." Leprofet dir li, "Repran to madam." Ok la, hadith ki trouv dan Sahih Muslim. Vini, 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 bann la koumans badinn ar sa. Trwa, enn, trwa, enn, trwa, enn. Dan lepok Omar radiyallahu anhu, ki li fer? Li fer trwa est égal à trwa. Enn sel kout fini ar zot. Sa Omar sa. Sa Omar sa, pa badine. Li dir trwa est égal à trwa, fini. A lepok, bizin fwet enn kikenn ki finn konsom labwason alkolik 40 kout fwet. Dan lepok Omar ki li vini, li vinn 80. Li ale koumsa, se vre. Li pou sanze. Kifer? Parski dan so lepok, finn ena boukou kiksoz konsernan bann lalwa, konsernan administrasion, konsernan antan ki enn kikenn ki alatet ena bann responsabilite, kouma li vini. Li pa vinn zis par inpoze, li vinn osi par asim le konsekans. Omar radiyallahu anhu pe marse aswar, li trouv dife alime lor enn montagn. Li ale, li avek sahaba la, li mete, li trouv enn madam pe tourne, li avans de ti, li trouv trwa ros pe bwi dan delo. Li dir madam la, "Ki de sa?" Li dir li koumsa, "Mo bann zanfan pe fin, mo pena manze, mo fer ziska zot dormi." Tann bien, hein? "Mo bann zanfan pe fin," e so trwa zanfan pe plore kot li. Li dir zot, "Mo pena manze e mo pe fer sa ziska zot dormi." Ou dire pou zanfan la krwar pe kwi. Omar get li, dir li koumsa, "Ou pena manze, ou pa fer Omar kone?" Madam la vire get li, dir li, "Omar inn pran sa oummat la, li bizin kone mo pena manze." Ar enn Omar ou koz koumsa? Li dir li koumsa, "Omar finn pran sa oummat la, li bizin kone mo pena manze." Omar kouma tann sa, ser frer, ser, li retourn Baytoul Mal deswit. Li pran sa bal la, li met lor so ledo. Sahaba la dir, "Donn mwa sarye li pou twa." Li get li, dir li, "To sarye sa pou mwa azordi. Me kot Allah, mwa pou bizin sarye sa ki sa madam la inn dir." Sa Omar, ser frer. Ou'nn tann li sa enn kote, tann sa enn kote la aster. Li dir, "To sarye aster la, to amene. Me selman zour Qiyama, mo pou bizin sarye li mwa selman." Li ale, kone ki li fer? Li asize, li kwi manze pou sa trwa zanfan la limem. Ou'nn tann dir Omar kwi manze? Kone kan ou'nn tann Omar ki ou'nn tande? Li tir sab, li fer, non, Omar asize kwi manze pou sa trwa zanfan la. E li fer zot manze. Kan fini, madam la pe remersie li. De la ki sahaba la dir li, limem Omar la. Limem Omar la, sa. Get ki li'nn fer, ser frer. Parski li pe trouv li inn fel dan so responsabilite. Sa, ant parantez, nou dir sa pou bann ki, on dirait, pe atann dimoun vinn dan so biro pou dir li, "Ou kone mo merit zakat." Ofet, si to pran zakat la, twa to bizin rod zot. Parski twa ki pran laresponsabilite. De la, ser frer, ser, sa pou montre nou ki si nou oule par lord Allah konn lor bann zafer administrasion, et cetera, retourn ver lavi Omar radiyallahu anhu. E an dernie, konsernan nou leson, se kan li pe dir, "Pa atann zetwal aparet pou ki zot fer zot swalat." Kouma nou finn dir, ser frer, ser, apartir laparision de zetwal dan lesiel, et sir Salatul Maghrib inn termine, sa ki fer nou kone ler Isha inn rantre. O donk, lot semenn, inshallah, sa ki pou avek nou, se ler Isha ziska ki li termine. Nou termine ar swalat, answit sa ki vinn avek nou, se trwaziem pilie de Lislam konsernan zakat. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.